Hala, sige po, Happy New Year. Ini po ang kainot-inuti na naman na pagpresentar man kan broadcast kan tingog kan banwaan. Ngunyan po nga taon 2023. Fetsa dos na ngunyan kan Enero. An sa muya pong pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan pamilya kasabay ang pagpagirumdom na amang Diyos dapat ang perming ipigpaenot niya to sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention sa tuya man na dating gobernador, amigo Noel E. Rosal. Happy birthday tabi sa imo, sir. Ale man yan sa PBN Broadcasting Network Incorporated, asin sa programang Tingog Kan Banwaan. Sana po day kamo nagharali kadakul-dakul bagang para antabay. Sana po holiday man patingon yan. Tuguti man nindo ako na sa primerong aldaw kan taon na kita po mag-iriba-iba. Mag-imbitar man lamang na sabayan man nindo ako sa kudalas 10:30. Aber daw tabi, yara on papuka mo dahil nagharali. An sa kuyang numero 0961-759-0888. Smart yan tabi. Globe 0926-0156-020. Mag-iriba-iba po kita, ha? Good morning sa satuyang gabus man na mga paraan tabay man, nagkakapira man po yan. Albay District, Legazpi, Daraga. Sa tuyang mga amigos man dyan, si Madam Pilar Akende sa Gold Street, as in Good Luck Novelty. Sa Sentro Can Legazpi, good morning. Yan kay Madam Pilar Akende, buda kay Sir June. Si Sir June dyan sa Gold Street, and good luck. Ray na aga. Katuwang tadyan, ang tropa, kompleto man. Pading Jomar, kumparing Jim Pading Al, Ans Luen sa si Joshua, sa Manibela si Henry Mata, ang samuya pong piloto sa Mobile Henry de Boy Mata, sa Control Technical yaon dyan, June na Police in the house, sa samuyang broadcast po sa AM Band sa radyo, region wide, sa newsroom, yaon dyan, Tarabang-tabang, nagingenot, News Manager Mardela, para po sa padagos na pagsubaybaykan mga istoryang minaburotwa sa lado national, international, and siyempre pagsumadakan mga istorya sa lado lokal. Katuwang dyan si Angel Mustasa, yaon man dyan sa IT, Newsroom Production, Tarabang-tabang na po yan. Kasamuya man na broadcast sa IT, siyempre sa production sa Newsroom, pati na po sa samuyang social media platform. Yaon dyan si Tresha Litana, si Richard Astor. Siyaman po sindaan minalusutkan samuyang broadcast internet worldwide, netwide. Sa Facebook, DCGB News Online. As in sa YouTube, DCGB Legazpi City. Siyempre, si Jen Matthew Balyaran, asin si Jimos. Tarabang-tabang pa yan sa DCGB News Online. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Soltero, garantisado, pero praktisadong todo. Si Pio Fernandez. Maray na aga hali sa Pilipinas, sa gabus pong nakaantabay man dyan sa DCGB News Online, ha. Good morning, hali digdi sa Pilipinas. Sumauran-uran tabi, ingat-ingat sa tayo managadinian na panahon, ha. Lalo-lalo na so daingo na magpararalawod dyan sa tuyang paraan tabay na nasa pagsisira, mga parasira tabi, ingat dahil maglalawod na ta medyo difficile
An kamugtakan kan panahon makusog ang dagat na pirmi kamahal nga ni kan sira kan nakaaging Enero 1 yun nagpasiring kita diyan sa daraga. Ito bagang sira na pinag-ihaw-ihaw na parang sibubog baga 300 ang kilo. Yan. Talaga naman. Nasa sabutan ta sisay man bayaan na mataya kan buhay mo na mapasiring ka dyan sa lawud. Matindi. Manay Salmang Bahoy, kumusta ka? Sir Atu Lim, maray na aga man tabi sa imo, buda sa familia, diyan sa Petron Tap Gasul. And diyan sa Maxes sa Gregorian Mall sa Albay District. Sige, tabi di welcome po sa programa ngunyan. Ang initial na presentasyon po kan Tingog kan Banwaan, and it's 357 days until Christmas. 357 dias na sana. Christmas na naman. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ans, good morning, Happy New Year. Happy New Year, Sir Pio. Happy New Year sa Gabos. Good morning, and sa mga dagdag niya tong bareta, naglalaom ang Legazpi City Veterinary Office na mas mapalangkaw pa ang revenue collection kan opisyal na bunuan o ang Legazpi City Abattoir. Ini ang sinabi sa DCGB News ni Dr. Manny Estepon ang tumayo kan nasambitan ng opisina. Matapos naman lutaran ang ruso kan mga nagpapabuno kan nakalihis na bisperas kan bagong taon na sobra sa 600 ang mga orig ang ipabuno o ipinabuno sa City Abattoir. Ilan kaini naglalaom ang opisyal na padagos ang kooperasyon kan nagabos na mga nag-ataman nin orig na iaagi ng Gads Slaughterhouse ang mga ipapabuno na orig para masigurong ligtas ini sa pagkonsumo kan mga tao. Gun pa sa iya padagos na ngunyan ang koordinasyon ninda sa lokal na gobyerno kan Legazpi pati naman mga pribadong grupo na in kaso man magkaiguan indugang na fondo ang sa indang opisina para sa nasambitan ng pasilidad mas mapahiwas pa ang sa indang mga programa asin mas mapadakol pa ang sa indang mga ekipahis tangani na talagang maging dekalidad ang sa indang serbisyo na pigatao sa publiko. Pero kaiyan na padagos man ang sa indang paghinguwa na may padagos ining energy livelihood projects ninda kung saan ang mga ati kan mga orig asin iba pang mga ati na hali dyan sa nasambitan ng abattoir o fasilidad magamit man bilang enerhiya digdisi sa tuyang palibot kan syudad nin Legazpi. Di apwera palan ka na nagpaputok kan Christmas dispues kan New Year gulpi man ang nagpabuno. Siyempre, maugmang pagsabat. Apwera ka nagpaputok, may nagpabuno. Yeah. Dakul ang nagpabuno. Dakulon ang nagpabuno. Dakuluno na nagpabuno. Kasabay ang nagpaputok. Nagpabuno ka? Nagpabuno ka? Nagbuno. Kirang kilo man. Linya 8. Pangyari. Linya 8 Ramon, linya 8. Sa terminolohiya kan mga parabono, pag linya 8, 80 kilos yan. Magabat-gabat. Magabat-gabat. Sabi ko, uy, luway. Pangyari. May ibang bunuan ito. Sige, dyan sa abattoir, iyan na proyekto ka na city government. Ara mo ining abattoir, anong klasifikasyon kan? AAA ba yan tabians? Pero AA. AA, pero anong sabi ni Dr. Manny na Estefona? Target ninda Sir Pio na in kaso bakal sindakin mga dugang na ekipahis baka in na kaming months or years pa to come baka maglangkaw pa ang klasifikasyon kay ni. Taso dalagan ba kan istorya mo kasubago yan na hingwahaw na mapakaraypan fasilidad na yan kan Legazpi Roger, and sa rupa yan na Sir Pio mo yan ninda magkaigwaman ki dugang na mga freezer van na pwedeng magamit sa pagtransportar o kung ano pa man na mga serbisyo kan sa idang fasilidad. Iyan insofar as yung binuno na karne and so waste gigibuhon pa itong ma-recycled into energy Yes, so pigapod nindang biogas. Biogas. Bakong igwa dyan ang city sa sur na barangay ni na
processing facility ka iyan, over? Igwa sa barangay Bangkirohan. Sa barangay Bangkirohan. O di dyan magpabuno sa abatwa. Yan. Igari. Tanganing swati, magamit pang enerhiya. Iyo baga. Sige. Sa tabi Sir Pio, ang informasyon kay Bahan si Boy, ang Galero, DCGP. Salamatan sa istorya. Hali dyan sa luwas. Kasabay si Boy sa mobil. Aram nito, mas magayon na dyan man ang gadtabi ipagpaproseso ang gabos na hogs and ito pang so ibang mga dapat na bunoon baga karning karabaw o kaya ining baka tadig di sa to sa mainland di man uso yung karabaw no dyan pero duman sa mo sa Catanduanes nako pag nakatana ka mo paksiw na karabif inasabi ko sa inyo maturo tagisum yan dyan na sukang natural ang pigagamit so pan baga so sanuyog so natural na ferment suka na natural igwanin pamintang subirilog pagkatapos may dit na asin paksiw na karabif sinasabi ko oy digdi baka tapos urig digdi sa to yan kasi pinagbubuno dyan sa abatwa sige dapat na ma-upgrade man agad at nagdadalagan bagaan sa tuyang susyudad naglalangkaw ang demand sa karne so kasabay man nagagkan dapat ma-upgrade man ng mga pasilidades tanganing ma-ensure ang kalinigan. Diretso ka na istorya nasa linya man si Joshua. Joshua, good morning, go ahead na. Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning man sa mga paraan tabay. Ano yung kita ngunyan tabi digdi Sir Pio sa Daraga Municipal Police Station ta pinagbabalot takot ang makahagad nin pahayag o maninigo pang detalles. May kinaaraman tabi ni Sir Pio sa nainutang na report na insidente unsain kan nakalihis na Biyernes sarong police initial tag informasyon destino sa Albay PPO ang nagparapaputok kan sa iyang badil duman sa barangay Banyadero, Daraga, Albay. Naino tayo na report tabi Sir Pio Kasubago and dahil lang kita nakakong identity kaining pulis na ini. Sigun sa nakahuron tang kapitan duman sa naunang bito ng lugar, Kapitan Bernardo Lucinio, dahil sinda rin may tataong identity kaini, dahil pa ini masyadong bistado sa lugar, dayo tabi ini Sir Pio, nakaagom lang tuman sa barangay Banyadero. Pero paano ninda na ipahayag na nakadestino ini sa Albay Police Provincial Office, over? Ining nakadestino tabi Sir Pio sa Albay PPO. Iyon ay sa mga initial tang mga nakakalap na informasyon tabi Sir Pio hali sa mga masasarigan tang sources. Pero so mismong pangaran tabi Sir Pio, di kita nakakuha. Taon nga yung kita sa Daraga PNP para maagad ko ta ni nagdagdag pang pahayag. Pero likay tabi Sir Pio ang nagkati ng members digdi na magtaon na pahayag dapat databi Sir Pio si Chief of Police or particular na si Police Lieutenant Colonel Carl Joseph Haushan ang magtao o magpalawas ni pahayag may kinaaraman sa nangyaring insidente. Ang problema tabi Sir Pio wala ngon yan si COP tagari na sa break pa tabi ini Sir Pio and nagbalo kita na mag contact sa tagapagtaram ka na Daraga PNP pero dito man tabi Sir Pio sa nagsimbag sa tuyang apod sa telepono. So, sagpod sa mga oras tabi ngayon ni Sir Pio, yung kasi di sa naunang bita ng hipatura, padagos pang uugidon ang detalles pa, may kinaaraman sa nangyaring insidente. Sa mga initial pa kay Sir Pio, yung natawag informasyon susog sa pakipag-ulay pa kay Kapitan, nagtaw sa inini na alarma sa indang lugar, nagbuklusan sa mga residentes. Tayo na nga ni Sir Pio, nagparapaputok inikan na sa iyang badil and allegedly, nasa irarom ini kat-influensya nin alak. I-backtrack mo so sa tuyang istorya na ipinagluwas ka sa bagot tanganing so nag-arantabay man ngunyan igwa ning dagdag na ideya, go ahead. Roger to Sir Pio. Susod sa mga nakatang informasyon, nag-ugat ni Sir Pio so ataman databi kay ni Sir Pio yung ayam naligis. Nadagit ini si police and yun ay ni Sir Pio kuminuan nin badil halaba rifle tabi Sir Pio ang kinuha kay ni and nagparapaputok duman tabi Sir Pio sa naunang bita ng lugar. Grabing urag ha? Roger to that. Okay, sa inalugaran? Barangay Banyadero tabi Sir Pio. Sa Banyadero ka na Daraga. Okay. Opo. Di naka-destino sa Albay PPO?
Sa initial tatabi yan, Sir Pio, yung mga nakakalap na impormasyon, destino tabi, Sir Pio, sa Albay PPO. Buko mas o menos anong oras na ligiso sa iyang ayam? Yun tabi, Sir Pio, na padagustang pinagbibilog, so istorya kan pagkaligis kan ayam. Pero yun, so ito na sa yung impormasyon na naligis na tabi, Sir Pio, so ayam kayo ni. Talagang siguro padaba niya man talaga, so ataman. Iyo nga ni, sige. Pero, okay, emotionally padaba niya. Pero, iyon na nga ni baga so pigataram da kay to kahit da ka pa kay tulig di sa DCGB Joshua, pag ang ayam nakakagat dainin nangangako na may sadiri. Correct. Pero pag ang ayam nabuhi, naligis, ang bilog na puwersas armadas kan may sadiri kan ayam naan, bitbitan sa indang gabos na armadas, armas de fuego, tangke, missile, buki de gera, gabos, maluwas iyan, mga ngagyat, dagit iyan tabi. O yun na bagaso nangyari ngunyan, natataso ayam niya nasa luwas. Na paano ito? O, di ba? Tapos yan, para paputok pa sus Mario. If ever that is true, mananggad, ano? Correct. Oh, yan. It's unbecoming of a police officer. Kung totoo iyan mananggad, it's unbecoming. Narukan sa iyang gigibuhon. Okay, sige. And iniklara ron ta, digdi sa DCGB tabi, ang gabos na programa, open sa gustong magsimbag, ano? Daining policy ang DCGB na isisara ang programa. Gabos open yan. Ta kung sisay man na gustong sumimbag, umapod. Tayo napagalato na dumanon, umapod, ano? Umapod, ta dainanggad ang sisayumahan kan DCGB. Open. Dipisil kung saraduhan, tayo kitang policing, dahil ikaw magsimbag, bako? Yan, kaya so mga personang naimbulto, umapod, dainanggad kami masaratabi. O if ever this is true, ini naman na police officer na ini nasabi nakadestino sa Albay PPO, nako, magpaliwanag ka man tabi sa publiko, ano yan, tadi pisil yan gunman nyahain na da ito tabi. Yun tabi, Sir Pio, ang pinag-uugid ko yun, kung kaya yaong kita sa digdi sa Daraga PNP, maaraman tabi, Sir Pio, ang mga detalyes, kung nahain na ining police ini, kung nakasuhan ba ini, and kung ano ang talagang pahayag man ka ining hepatora bilang sakop din da so barangay, kung saan nangyari so incident tabi, Sir Pio. Kung kaya sangkot sa mga oras na ni Sir Pio, yaong kita digi, naghalat kita o padagos kitang naghahanap, makakokitsan siya na may makauli kita tabi digdi, Sir Pio. Tangani, madahog ang mga ambos lados. Pero ako, ini sa kuya sa naman na theory, ando da ko pwedeng aram na yan kung sisa yan eh. Kaya lang kabaro pa ano. Pero kung civilian yan, haloy nang napublicize yan. Di ba? Lalo na kung medyo diranggoan. Nako, pero kung civilian na walang numero, haloy na kung di ba? Hindi ako sa natabi, ha? Kung protocol na pinagsunod badagad, kaya araw ka ng sitwasyon na dahil pa na identify. Anong nasagod mo yan? Anong nangluya kan Daraga PNP kung dahil na ako ang pangaranggaan? Pero iyo, yao na gayod siguro. Kaya lang, habo nila iluwas. Ang siguro sa protocol tabi, Sir Pio, siguro sa mga nakaulay ito digdi, si COP dapat na magpa-interview may kinaraman sa insidente, pero wala mo niyan tabi, Sir Pio, tabi si Chief mo niyan digdi sa nasabi nga hepatura. Sige, we understand it. Sige. Opo, so yung tabi, Sir Pio, padagos na nga pinag-uugidan na istorya, ang tabayan tabi ang mga follow-up may kinaraman digdi. Okay, so yung tabi muna, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, halidigli live sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa istorya. So, halatunta mo ng bilog na detalyes managad ka na, no? Kung baga managad anong nangyari. Pero, ano pa man sabi ka, ba? Dahil kita nagtataram na iyo managad ito sa ginibo, halimbawa, no? Pero ano pa man, it's not the one. Bakong legal, bako tultol. Agar papaputo ka kang badil mo, pulis ka, tanaligiso ayam mo. The more dapat ka maging professional. Kadua so anata so ayam mo naligis. Padanayam baga gakod. O bakong buhi.
Saro pang report, nasa linya man si Luens sa Barsena. Luens, good morning. Please go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga tarantabay, sa mga dagdag pang bareta, harayo pa talaga sa katotohanan na maikonektar sa paagi kan tulay, an Kabisayaan asin Kabikulan, puun dyan sa Matnog kan Sorsogon, sagkod dyan sa probinsya kan Samar. Ini ang nagluluwas sa pakikipagwalay kan DCG News kay Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol spokesperson Madam Lucy Castañeda na dai pa nakakakondusir nin mga magkakanigo pang masunod na feasibility study tamaguno ini nin mga magkakanigong dakulang budget tamabalyo ini sa dagat asin igwaman giraray ini nin distansya. Sigun kay Castañeda, bako basta-basta kay ini pwede mag-implementar. Takun paputol-putol man sana ini, day ini magiging matrayumpo kung kaya dapat ang mangyari sigun sa iya, da ibaling haloy-haloy, duro-diretso man ang implementasyon na. Ang pinagtutubod ngunyan kan DPWH sigun kay Castañeda, iyo an ipadagos ang mga proyekto na ongoing pa, poon kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte na mga road opening asin mga road improvement project, ta iyo ang kasuguan sa inda ni Presidente Bongbong Marcos. Matatandaan na nagdurumana ang mga otoridad kan mga nakaliis na taon na kung sa eksakto ini ikukonektar, alaga dahil ta bilyones pa daw ang budget ka ini, day basta ini may puro padagos din basta-basta. Ansaro sa mga ipinagpaprioridad nyo kan DPW sigun kay Castañeda, iyo sa mga araning mga isla na may konektar, arog kay ning Kagraray to Rapu-Rapu Island, dahilan tasaro ini sa mga pinakang kaipuhan na ipinagbubusulman ni Congressman Joey Sarte Salceda. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas. Ako po si Luens Burso Barsena. Salamat Luens sa istorya hali dyan sa luwas. Tanbay lang po ka mo ha. Oras Pilipinas, it's 9:13 in pagkaaga. May mga text muna tayo, ano? May mga text tayo dito. Dahil maning acknowledge yun, pero may hanap buhay. Okay, sige. It's 9:30 sakto. We will be right back. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Usapang rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vidix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vidix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya.
Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with grapeseed extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay! Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, magpayo Jessic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang payo Jessic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smug, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ho, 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 ho! You better watch out! Tan sa inyong paboritong Boham is coming to Nong Meat Shop. Sa diri ini kang Nong Meat Shop, kaya sa namit, pak na pak! They're making a list and checking it twice. Dahil sang katerbang orders this holiday season sa Matilabon na homemade ball ham. Day na magpo dyan. Mag-text o mag-call na sa 0921-742-6769. Nong Meat Shop. Presyong pang-amigo, produktong karne, puro bago. Igwasindang smoked longganisa, smoked bologna, garlic longganisa, raw ham, salami, homemade skinless special embutido, pagsadiri ni Norman Embudo. Nong Meat Shop. With branch in Tula-Tula, Legazpi, Albay District, Legazpi, Legazpi City Public Market, Kumadkad, Polangi, Legao City, Tabaco City, Goa,
and Tigawan Camarines Sur. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Salamat, June. Diretso kita ka na programa. May mga istorya pa dyan sa palibot. Isihunta daw. Kay Pading Alarmario, kumpadring Almarhay na aldaw tabi. Marina Aldaw, tabi, padi, pig papakusog nyan an koordinasyon kan gobyerno provincial Kanalbay asin an Aleco NEA management para antisiparan ang mga problema posible sa mga masunod na aldaw. Yan mismo ang sinabi ni Gobernador Attorney Grex Lagman, may koneksyon sa nagiging sitwasyon ngunyan kan Aleco NEA management kung saan may mga kadit na baka mabutan aldaw na day kayanon kan financial na kamugtakan kan Aleco ang bayadan sa power supplier. So sa pahayag kan gobernador may mga plano man sinda na magkaigwanin ururon asin an Aleco NEA management asin iyan i-presentar mismo sa media para maging transparent an kamugtakan talaga kan Aleco NEA management asin kung ano ang posibleng maginibukan gobyerno provinsyal kuning kaso magka-problema kita sa supply ni na kuryente. Alagad sa ngunyan para mientras susog sa pahayag kan gobernador may mga tigiwan sindang lakdang natanganing antisiparan na sitwasyon na ini, although nayaw man ang kooperasyon kan mga konsumidores, alaga ang importante, preparado ang gobyerno provinsyal asin ang Aleco NEA management sa anuman na mga rimalaso posible sa mga masunod na aldaw. Roger. Yan, bali ang informasyon pa, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa luwas. Inutuntang una nagkakapirang informasyon na igwa po kita ni na great concern kita po bilang konsumidor, bilang individual asin albayanos, Ligaspeños, Gabos Tabe. Igwa ning assurance, nagbuto na ini sa mga istorya, igwa po ning assurance na the whole year, ining 2023, dai puputulan kan supplier ni na kuryente an Albay Electric Cooperative. So yan. So gustong sabihon, igwa po nin mas-supply nin kuryente sa Albay Electric Cooperative the whole year. Yan. Ang apprehension baga niya to is nagbutwa baga sa mga istorya and it's on official record na talagang daikakayanon pa financially, tadainin cash on hand an Albay Electric Cooperative na ikakagarantiya bagad yun na pambakal nin kuryente bulan-bulan. No question about it. Igwanin mga plano pero plano na dai pa man tabi baga nagba-materialize because nasa transition pa kita. Yan. Igwanin mga plano sa financial aspect pero dai pa man baga tabi na pupuunan and dai pa manin kumbaga cash on hand, dai pa nin garantiya na oras na magsingil ang mga suppliers ng kuryente igo kita ning ready na ikakatao man sa inda kaliwaan for them to supply continuously
kan pangangaipon ng kuryente, kan kooperatiba ng kuryente ning Aleco. Yan po ang katotohanan talaga tabi. Igo ni mga plano, kagayon na mga plano, in place, workable, pero mapuon pa sa na iyan tabi. Okay, now, so por dahil sa araw ka na sitwasyon, mismong si Gobernador Attorney Grex Lagman ang nagka-confirmar ka ini na nagahururon dyan sa guest house ang mismong National Electrification Administration sa pamamayo ka yan ka na NEA, so na mamayo kang NEA. Taang NEA bagangon yan, sindaan igwaning mandato susog sa lay na magtabang sa mga kooperatibas nin kuryente sa bilog na Pilipinas. Sa ano man na aspeto within the sphere kana sa indang jurisdiction. Tabangan, that includes ining Albay Electric Cooperative. So, iyaon dyan po ang NEA. In fact, sindaan na nasa pagpapamahala kan transisyon bago ipalis, totalmente giraray sa pamamahala kan Albay Electric Cooperative ining sa tuyang kooperatiba. Now, pati sa mga members kanon ta direktibas, si Governor Lagman mismo nagkonfirma na naghururon sinda. And saro yan sa mga na-take up basado sa pahayag kan Gobernador ining manunungod sa supply nin kuryente. Okay, so apprehension is tibaad putulan kita kan mga suppliers nin kuryente. Pig-aadalan man yan kan mga suppliers nin kuryente, producers nin kuryente, ang financial capability kan sa indaman na parabakal nin kuryente. Now, ang sabi ni Gobernador Grex, igwa ning asigurasyon na dai kita mapuputulan ning supply ning kuryente. Nata, nabilog po ito supigapod na EPSA, EPSA, Emergency Power Supply Agreement. Yan. Ang Emergency Power Supply Agreement, iyon so kumbaga hururon, kasunduan na, sige, mantang araw kayo ng sitwasyon midigdi, supplyan man lamang nido kami nin kuryente, tababakalon mi man sa Indo. Okay, now, nabilog po yan. And ang masupply po nin kuryente digdi sa Satuya, yung masinlok, parang planta yan nin kuryente na an may sa diri man giraray tabi yun, San Miguel Electric Corporation, SMEC. Natataarog ka na nangyari. Iistorya ko lang po sa Indo so pahayag kan Gobernador. Pinakiulayan ni Governor Grex mismo si RSA. Sisay po ining RSA. Siya po si Ramon S. ang pinaka-big boss kan San Miguel Corporation and its conglomerates. And por dahil sa paglalabi and sa konsiderasyon man ni Ramon S. ang basado sa pahayag kan Gobernador, kinonsiderar iyan tabi yun na sige, maski arog ngaya ka ito ang nangyari, na napahali kami sa probinsya ng Albay, sige, ma-supply kami sa Indunin kuryente for 1 year. Yan. Under duman sa pinagapod na Emergency Power Supply Agreement, EPSA. So mawawara na ito. So nagaparalato bagang impormasyon dyan na baad nga putulan kita ng kuryente, tadain na ngayanin mapabakal ng kuryente sa Aleco, considering yung financial status kan Albay Electric Cooperative. Mawawara na po yan tabi for the entire whole year basado sa pahayag ni Governor Grex. Now, natata sumasinlok sa na dyan nakuhaan ng kuryente. Ang sabi kan Gobernador, paano iyo sana sunag kusog nin buot maski puro paano dyan na magpabakal sa to nin kuryente despite the situation mo niyan financially kan Albay Electric Cooperative. Ang termino nga ni Governor Grex, there were no other takers. Dainan nin ibang mapabakal nin kuryente. Taran din daso medyo nasa kwampa, nasa transition period pa sana, day pa ning stable na kwambaga na sistema financially na nahihiling ining mga suppliers ning kuryente, giving them the assurance na
may pambayad so Aleco. Yan. So no other takers da, kaya namugtak sa SM ining sa Masinloc. Yan. True indeed, sabi kan sa tuwing man nakakahuro dyan sa luwas, igo ko tanan ni pwedeng makuhaanin baratong supply ning kuryente pa. Pero day ito habo mag-take ning risk. Habo mag-take ning risk. So ibang mga tiyendahan ning kuryente na medyo buro barato. Kaya na mapugtak duman sa nakita mo na sa Masinloc. Yan yung power plant sa Masinloc na sa Dirican San Miguel Energy Corporation. Araw ka na nangyari. And iyo sana ito man. So dahil kitang mapapaduman. Kaya ito so taker lang. Sige na. At least for 1 whole year, diretso ang supply niya to ng kuryente. Yan. So, ang sabi nga ni Governor Brex, mahanap pa kita. Hababa talaga. Pero in the meantime, inipo mo na. Takaipuhanan na. Mawara itong so fear, mawara itong so apprehension na maputo lang kita ng supply ng kuryente por dahil taday kitang pambayad. Ito mo na so, kumbaga, pinats up in the meantime. Ito mo na so, at least na-eliminate ito sa tuyang fear. And ang sabi ni Governor Brex, gabos na stakeholders sa tuya ngayon na pagtarabangan na. Which sabas ako personally, kanakaliis pang mga simana, sabi ta, yaon na kita digdi sa sitwasyon niyan, tarabangan tana po. Tarabangan tana, dahil na kita magpara isip pa kung magbasol na paano ngayon iso nangyari, paano ngayon iso dapat gibon, paano dahil na po, gone are the days na bayaan tanan, let's take off na para sa ikakarahay na kan kooperatiba. Tabangan, bantayan niya to an Aleco na mapakaray. Tatibadi yun na inin kunya niya to, yun na ining turning point baga mananggad. Kaya sabi nga ni Governor Grex, in fact, ang LGU ngayon kan Albay, mapahiling kaming ehemplo. Sisiguruhon mi ngayon na makakabayad man kami on time. Buda ma-encourage man kami sa ibang mga LGUs na bumayad man on time sa indang mga obligasyones bulanan na bayadan sa Albay Electric Cooperative. Because bako basta-basta tighampang tamananggan na problema. Lalo na sa financial aspect, coupled with yung technical aspect kan operasyon kan kooperatiba ng kuryente. Dakul ang mga dapat na sikasuhon. And ining so mga pwedeng tumabang, ang sabi ni Governor Grex, sige na po, tarabang-tabang na po kita. Tapos na, sabi nga ni kan gobernador, bilang ngaya ako abogado, bako akong ngaya magparabasol, kundi problem solver kita, magtarabang na kita tabi. Which ako ay for one, uyon po ako diyan sa araw ka na sistema. So, ini po, yan nga na pagrelinya baga dyan sa na pagbayad sa sa Aleco. By the way, abierto po ngunyan, so bayad collecting centers ninda, main office, nito Kamalig and Daraga. Abrido sinda ngunyan, may anunsyo ka ng Albay Electric Cooperative. Yan, abrido sinda. So, iyan po na paglinya dyan, buda so entusiasmo kan mga tao na bumayad ni tama sa oras, magayon na indikasyon ang tabi. Let's keep it going and keep it burning, kumbaga. Mas kinagasakripisyo na uyan dyan naglilinya, taday pa man baga nakakabultada so sa indang mga online payments, so sa indang mga bayad centers na sabi kan iba, tibaan ngayon na overlook dapat ko na igwanan ning ready sa transition period na itong sa mga bayad centers na mantinir. Pero let's give them the benefit of the doubt and tabangan ta na po. Ipadagos ta po yan. Although medyo makatakot-takot may COVID pa baga kita ngunyan, nagsurusuan dyan, dapat makuan pa physical distancing. Mag-ingat lang po tabi kita. So, idiretso ta po yan, na pagruso kan mga tao na mabayad, magayuno na indikasyon po yan. It's a healthy indication na yaon na sa tuwing entusiasmo na maibaangon naman agad ang kooperatiba ng kuryente tadig di sa Albay. So that's one way na dapat niya itong idiretso. And we appeal sa management man ka na Albay Electric Cooperative, particular sa board na mahidali na ma-re-establish itong system giraray na igwa ba kita ni mga bayad centers na pwedeng dumanan ma-diffuse ang konsentrasyon ng tao sa mga
ngunya na pigbabayadan niya to sa Manito, sa Daraga, sa Kamalig, and digdi sa main office. Ma-diffuse iyan. May nakahuron ako na sarong supigbabayadan ni man dyan sa Albay District. Ang sabi, okay pa ngaya sa sistema Papa Pio, pinag-accept pa ngaya, kaya lang nakapangaran pa yata ito sa APEC. So, naglalaog pa ngayon, nakikredit pa, naglalaog pa sa APEC, kaya lang siyempre kaipuhan siguro po tulad. At ibaad kung bako maglaog sa Aleco, maglaog sa kabangan APEC. Kaya pinutol mo na. So, the system, yaon pa. Igwa yan yung, parang yung Paymaya yata yon, yung side ng ginamit na, na provider. Yaon pa. So, diit na technical aspect lang yan. Magigitang sabit, tinaram po na kanakalis pag mga simana, let's be patient, na makwantay ni kumaga nasa birth pains kita nasa birth pains to transition magamanagad na mapakaray na. So, tama iyan po, tabi, na pinagasabi ka na gobernador na igwaning kooperasyon, although legally, dainin sisay man na pwedeng mga ilihidong opisyal na makiaram sa internal na dalagan, policy making, asin gabos operasyon kan kooperatiba. Taday ka pwedeng makiaram dyan. All the governor can do is bilang ama kang pamilya is itong makatabang na sumapo pwede baga na ma-acceptar man maski iguaning prohibition sa lay. Araman ni Governor Grex, abogado yan So, itong pagkikipag-ulay niya nga kay Ramon S. Ang, may sarong bagay man ito na kumbaga being the head of the family, kita, Albayanos, napakiulayan niya sa San Miguel Energy Corporation sa pamamayon ni Ramon S. Ang na, sige po, supplyin lamang dito kami ng kuryente. Dahil ng ibang takers dahil ng ibang nagpupuso na supplier. Although iguang mga hurababa na mga rate, pero habo, natatakot na mag-invest digdi sa Aleco as of now. So, iyan po, ang bilog na taon tapor dahil kayam, nagtugot yung San Miguel Energy Corporation, duman sa Masinloc Power Plant ti Damaco, igwa kita ning supply for the whole 1 year. So, supply hali duman sa producer, pasiring sa kooperatiba ng kuryente. Pero, supply from the cooperative, pasiring sa mga konsumidores, daitan masiguro kung may mapuputol o daita, siyempre, iba na bagang huroron. So, supply hali duman sa producer, maagi sa NGCP, sa linya ka ng GCP, mabulos digdi sa mga substations ka na Aleco, then pag-abot sa substations, iba na pong huroron iyan. Substation, pasiring sa mga konsumidores, iba na iyan. So, kuryente na bibakal ka na Aleco, yaon dyan, diretso. Pero pag-abot sa mga substation, yaon na pwedeng may brownout akon, may diferensya, may naputol na wire, may naputol na may nagputok na transformer or what, iyan na po yan. Kaya dahil ka mataram kaya sabi, bilog na taon, iguning supply ng kuryente sa Aleco, brownout nga ya, opo, iyan na kuryente na minadalaga na sa to, pasiring sa satuyang mga kontador, sa satuyang mga harong, so kuryente na nahali sa Aleco, na kinuakan Aleco, duman sa saindang power supplier. Itong kuryente na hari sa power supplier, pasiring sa Aleco, diretso yan for 1 year. Pero pag-distribute na kan Aleco, pasiring sa mga konsumidores, posibleng magkakaigway ng mga buro brownout, mawawara, tananata, baka may maputol na wire, may magsabog na transformer, may nagkiti dyan na linya kung iyan po. Pero kuryente ninda, ready. Yan, tabi, for the whole 1 year. So, yun po yan ang medyo good news man, tabi ko yan. And apilan, sabi mga Governor Grex, maging kita digdi, igilid ng una kung ano-anong mga animosidad baga, tabangan na po ini na Albay Electric Cooperative for in the end, kita masa na digdi sa Albay, tabi. Ang sabi nga ni kan gobernador, so mga ideyas, kan mga grupo, personalidad, kung ano na magkakatabang, sige, adaptaron iyan kung mapupwede, pero nasa call na iyan tabi kan Junta Direktiba kan Albay Electric Cooperative. So, yan po muna. That's one of the good news na sa tuyang nakalap ka na sa tuyang paglakaw-lakaw ka nakalis na mga aldaw para at least ang New Year hanggang 2023 may supply po ng kuryente hali sa Masinloc power plant pasiring sa Albay Electric Cooperative. Sige, taod-taod ni Bapa, pakalis kan mga pagirumdum, station break, news break asin mga hanap buhay.
Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, aramon ta, kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, aramon ta, programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring manan paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagdistribuir nin sobra sa 28.1 milyon pesos na kantidad nin cash assistance ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga apektadong pamilya dahilan sa matinding pagbaha darakan shoreline sa Misamis Occidental, sa Misamis Oriental. Sigon kay DSWD Region 10 Assistant Director Ronald Ryan Q, nakaresibi nin tig 5,000 ang mga residente sa irarom kan assistance to individual in crisis situation o AICS. Kaibanan sa mga natawan an 1,016 na residentes gikan sa Jimenez, 422 na pamilya gikan sa Plaridel, asin 24 pamilya gikan sa Googa City. Personal man na ipinaabot ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy ang cheque na nagkakantidad nin 2 million pesos kay Misamis Occidental Vice Governor Rowena Gutierrez bilang tabang kan syudad sa probinsya. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Bimeg Integra Worm X and Worm X Max, now available sa mga suking tindahan. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor
Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. We're bringing the joy this holiday season. Explore great tasting food for your Yuletide celebrations with LCC Food Garden. Big parties, small gatherings, or a simple dinner with your loved ones, we've got you covered. We offer a wide variety of delectable cuisines and top-of-the-line services for all your catering needs. And because 'tis the season to be jolly, here's our special treat for all of you. Experience a flavorful explosion of your favorite Filipino dishes with LCC Food Garden's Flavors of Home. Perfect for your intimate celebrations, festivities, and events. So don't get your tinsel in a tangle and enjoy the holiday with style. Make your occasions more memorable with LCC Food Garden. For bookings and reservations, you may call us at 0999-224-3639 for Naga, 0999-226-4390 for Tabaco, and for Legazpi, contact us at 0919-912-7804. Merry Christmas and a bountiful holiday to all! Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. May nagakapera man na mensahe kitang naresibi kan magpuong kita kang programa. Sana po iraon ka mo nagpadagos tabi ano. Yan. Naligis su ayam ta siguro buhi sana, which is in violation kan sarong provision kan RA 9842, otherwise known as anti-rabies law. Yan. Okay. Naligis ta. Man ang ganda nasa laog kan na pagrugaring. Baka kung biglang nakabuhi. Dahil tayo singani tabi. Ano? So, duman hindi ka subago sa report ni Joshua. Ay, mga taga San Roque, yaon pa po kamo. Tayo ng mga text dungunya ko palang nabasa. Pakisignify tabi 4955. Listening from San Roque, Legazpi City. Happy New Year sa Indo tabi. Happy New Year sa imo. Para dangog digdi sa Purok Uno kan Busay. Maray na aga tabi. Happy New Year man sa Busay. Good day, Sir Pio, pakibot man tabi kung bukas alay ko ngunyan. Abrido tabi, so mga bayad collecting centers man kan alay ko, main nito kamalig daraga. Yan tabi, isunahiling ko duman sa abiso. Abierto sindang ngunyan tabi, ha? O kaya magayon ini na may naghapot willing na magbayad. That's it, tabi. Sige, ikonta na. And saro pa nga ni duman sa pangapunan ni Governor Grex, ining mga para illegal, ining so mga dai nagbabarayad, magbayad na po. It's high time na magsangli na kita ni na sistema. Tabi pag makulgan ta ng maray, kumbaga damayan ta ng maray ang aleko. And sabi nga ni Governor Grex, pati itong mga strikers, itong mga
dating taga-Aleco na igwabagan nindiit na mga puro problema na mga sa lineman, sa collector, i-empleo giraray pero magbago na. Takay po ng kantao Magbago na tabi. Yung mga strikers baga, ninda, buda itong iba pang mga dati dyan na tas hindi nakakaisikan linya, sana i-empleo da, pero magmakulog na sa kooperatiba na tumultul na, dahil na magkuhan ito sa mga illegal na sistema tabi, So yan, okay. Isa pa, Happy New Year, Primo. Sige, Happy New Year man tabi, Primo. Okay. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Isihuntaan bit-bit mo na impormasyon ni Pading Jimmy na nasalita. Kumpadre Jimmy, marhay na aldaw man tabi. Yes, salamat Abi Pare. Happy New Year sa mga dagdag niya tong bareta. Tulo na mga munisipyo digdi sa Albay, may advance ng notice na sa mga police headquarter, schedule na lang ang pigahalat kandidato Tabi Pare bilang mga Regional Anti-Drug Abuse Council. Itong sabihon, itong kamawutan na maging drug-free, gari nakalaog naan mga munisipyong ini. Party pa ini kan gira kontra droga na napunan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte kung saan pagmalig-ugot ka na LGU asin police, naka-comply ini kan mga parametros para ma-neutralize ang proliferation in droga sa re-recognize rin ini kan DILG asin na PIDEA ngunya na bulan na Enero is ugaring dahil paki dipinidong schedule kuno arin pero anaram ngunya na bulan tabi ba de. So ngunyan napagaraman kan di si GB News na ang mga munisipyong ini na kandidato na ma-reconnoicer iyon Kamalig, Malilipot, Asin, Bakakay. Kamalig, Malilipot, Bakakay. An honra na makukuha ninda iyon Best Regional Anti-Drug Abuse Council kung saan maski konsideradong drug-free na ang mga ini continuous man giraray ang monitoring mga kampanya may kinaraman sa droga sa pagsabing tiba at oportunidad doon naman ini kan mga sindikato sa droga na drug niya duman kita magpuon ka negosyo. Iyo, yan. Paduman makalusot na naman, problema na naman tabing na deklarar na ang mga ini na drug free. Yan. Kan ngunyan pigahalat na sanakan LGU asin mga chief of police sa kuno arin ini mangyari na awarding na ini sa tulong mga munisipios di sa Albay. Kamalig, Kamalig, Malilipot, Bakakay. Malilipot, Bakakay. Sige. Ayan, sabi pa rin mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim sa mga dagdag na istorya. Haliman dyan sa luwas. The continuing fight against illegal drugs digdi sa Republic of the Philippines. Yan, tabi. Ay, good morning, tabi. Sa tuya man na listeners dyan sa Barangay Binanwahan. Yan, lalo na sa pamilya ni Maniti as ni Kagawad Meli Totanez. Yan. Ano lamang ang ni Mani baya? Dahil lamang nagpasilag ade. Gari namimiss ko naman si Maniti. Ano ito tabi dyan? Militi dati birthday ka na Meli kaswapo. Kaswapo. Iyo birthday kaswapo ni Kagawad Meli Totanez. Yan kan Binanwahan East sinda o West. Basta barangay Kagawad siya. Di ko lang aram kung West or East na ito nalingawan ko. Basta belated happy birthday Yeah, alaga na birthday ni Nanameli kaswapo na. Sige. Kagawad Meli Totanez kan Binanwahan. Belated happy birthday tabi sa imo. Yan. In regard sa familia tabi. Yan. Lalo na kay Maniti, maray na aga tabi. And siyempre, sa tuya man na mga paraan tabay dyan sa Catanduanes, hinda ko sana kung ano na po su sitwasyon kan su parasira na dai pa nagkakakuro asag kudngunyan. Kasuha po nakahurong ko man si Gobernador Boboy Kua
the other day ata yun, igwaning raw information na nakaabot sa inda na may nakuada sa may parteng Masbate yata yun. Pero day man piko-confirmar pa raw information kung ito hali sa katanduan sa mga nawawarang parasira. Kaya day pa man kita kan makapag-confirmar ta day pa man nga ni na konfirmasyon mismong sa gobernador. Yan. Good morning palang tabi dyan sa gabos na taga-Katanduanes. Happy New Year man tabi sa Indo, ha? Nga dyan kay Governor Boboy Kua, dispues kay Vice Gobernador Peter Boste Kua. Yan, maray na aga. Happy New Year tabi. So, and dyan man sa sa mga taga Sorsogon. Yan, maray na aldaw sa imo. O maray na aga man kay Jordan Alpaharo. Yan, maray na aga tabi sa imo, Jordan. Happy New Year sa familia. Yan. And sa indong grupo. Yan, good morning. Happy New Year. Sige. Naistorya ko na kasuba gusto so development na explicar kaso nakaaging aldaw ni Governor Grex tabi Jordan sumanangod sa Albay Electric Cooperative yan. Okay, the efforts done and the continuing efforts and appeal man kan gobernador na suportaran ang Albay Electric Cooperative tabi yan. Sige. And hujan tabi sa tuyang mga sandali listeners ta pala mga viewers sa sa online iga man diyan kita manin sige daw kanta ay na ito sa tuya daw na hilingon man tiba adlamang ko. So mga greetings, so nagpaabot man dyan ayan, sabi digdi, good morning everyone from Binangonan, Rizal. Sabi ni Maria Aurora S. Mendoza, saan po yung payment center sa Kamalig, San Aleco? So opisina baga dyan kan Aleco sa Kamalig dati yan. Sabi ni Charles Balaguer, yan, sige, maray na aga tabi sa Indogabos yan, ha? Ito pa dyan sa tuya ng programa. Okay, sige po. This time man kita madit nga appeal sa tuyang mga paradangog Primero, thanks God nagdarangogan kita man tinawang kita ng pagkakataon na ngunyan pong Enero makapagpuon man kita naman kan sa tuyang broadcast man officialmente man sa DCGB taon-taon yan and sa tuya na ipaluwas man ang sa tuyang pangapudan sa mga kababayan niya to ilaw tamo na ang saro sa pinakamaswerte sa Premier Distrito kan Albay bago mag-abot ang bagong taon ang pasakatang kaini manipis ang gismil pading June. Kumpareng Jomar, Happy New Year! Happy New Year pa din. Salamat pa din. Hinirisan mo ako kang swerte mo. Takong dahil mo ako hinirasan, sulong-sulo mo sa swerte. Maringani, nakatipak ako kidiit. Ikaan makusog, kaya ikaan pinaka-importante. Lalo na pag-abot sa kandingga. Isus yan na piganap ko. So kandingga. Tapos kaldereta pang kanding. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Lang yakap. Ipaibog-ibog mo ako. Kaya kinaraling tura ko. Pero itarag po kay Made. So sa imong kuhan. Nagtuga na ako. Nagtuga naman ako ni Piyo Kidiit. Takon da ibubuyag-yag ko. Nagtuga na ako. Kaya dahil nang ibubuyag-yag. Sige pa Happy New Year.
Happy New Year pa din sa Dagdag na Barreta. May koneksyon sa report ini kasabag ni Jimmy. May dapit sa tulong mga lokal na gobyerno na nakatalaan ng ideklarar na 100% drug-free. Maugmaman ining ipinag-anunsyar sa DCGB News ni Police Major Manuel Junicio II, the Chief of Police kan Malilipot. Sinabi ni Junicio sa pagkikipag-ule kan DCGB News na nangyayari ini dahilan ta na trabaho ninda so dapat na trabahon sa mga barangay may koneksyon sa illegal na droga. Asin man ang mga nagka-surrender is napagraduar na sa mga inimplementar na mga pag-programa kan gobyerno may koneksyon sa mga drug user. Alagad, ipa ini ma-award. Ang rason, kinakaipuan pa na may turnover mo na sa lokal na gobyerno ang balay silangan na sa ngunyan tapos na asin na itugdok na digdi sa banwaan kan Malilipot. Sinabi ni Junicio na oras na may turnover na sa LGU ang balay silangan asin na mabakal naman itong mga kagamitan sa laog na sa indanang pinag-iskusar ngunyan dumampasan na mangyayari na na idideklarar talaga ay award sa lokal na gobyerno kan Malilipot ang pagiging 100% drug-free. Naglalaom ini si Junicio na sa dahi mahaloy na panahon may turnover na ini asin makapurchase na kan mga gamit para mapangyari na ang naon ng bita na award. Yan, sige. Yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Vian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar, dyan sa report, hali sa Malilipot. Sige, keep it up. Dyan man po sa kumandansya man kan PNP Malilipot. Yan, sige. O di, sige tabi, no, let me take this opportunity na sa pangarang kan na kuan, kambilog na tropa, sa pamamayon ni Madam Brenda, ni Sir Glenn, ang samuyang Executive Vice President, Sir Nunoy, siyempre si Sir Nunoy, Ma'am Brenda, ang samuyang Presidente, Sir Nunoy, si Sir Glenn, si VP Henry, si News Manager Mar, and sa luwas, ang tropa, Megaforce, Pading Jim, Pading Jomar, Padingal, si Joshua, si Luen, si Ands, sa Manibela, si Henry Mata, si Diboy Mata, and sa Technical Control, sa opisina pa, sa Madam Shirley, and sa Madam Muriel, si Atisyon, and sa technical control si Chief Tech na Ramir, ang kapartner kuman ko niyan si June na police in the house, Tata Nems na Flora sa si Padingnald, si News Manager Mar, si Trecia, si FMB, si Angel na Mustasa, tabi, si Richard na Astor, yan gabos na tabi. Kami po primero minapasalamat sa Amang Diyos ta at least iniman na tingog kan banwan. Uni nga ni natawan ng oportunidad na magapagpoon giraray nyo na taon kaining sa tuyang pag-iriba-iba. Yan, salamat sa mahal na Diyos. And sana padagosan sa iyang pagpasubli inin talento, wisdom, buhay, asin kusog na yung pigagamit mi sa pag-serbisa sa Indo. Ikadua, kamo mga listener, salamat tayaon po kamo dyan. In fact, may mga nag-text man sa kuya. Sana po mamantinir na dakol-dakol naman ang magdangugman sa tingog kan banwaan. Tapag alas 9 baga, minabaraba na talaga yan Tapagal na po pag alas 5 nin aga, ning kadadangog. Sana mamantinir na sudatit ang parantabay, madurudagdagan pa man tabi. Tanganing dakol makitang maserbihan. Salamat po sa Indo na mga listeners, sa advertisers, And sa gabos, we appeal na kung ano man ang gusto nindo tabi na maidagdag pa sa programa na mapakarahay, at least sa format man kan tingog kan banawaan na kita po nagda-dissect kan mga issues, mga istorya sa national buda lokal, maging international, kung makakadagdag po sa paghiling nindo sa pag-dissect kayan, pag-analyze, and sa pag-conclude fairly based on facts, sige tabi, open ang samuyang linya. And kung may mga gusto ka mong i-react, halimbawa na unambitan ang sa indong grupo, ang sa indong organisasyon, ang sa indong ngaran, or watabi, feel free, dainong ka kami nagasara. Ang policy kan tingog kan banwan ng gabos na programa kan DCGB, open po, mag-upload po kamo. Maski dai kami nakakadyan personalmente o dai kami nakakakontak personalmente, mag-upload po kamo. Ta oras na mag-upload kamo tabi, open iyan permi. Maging kung dai pa kamo nag-upload, perming open po ang gabos na programa. Dainin policy po ang DCGB na
Day magpasimbaga, bako yan na policy kan DCGB. Open, umapod, ano man na oras, ano man na programa, tabi ka mo. Kung igwang gustong iklarar, tabi, igwang idagdag, itabang na impormasyon na tabi. Open. Ta iba, yun kung kita may policy, day mag-apod ha, sarado, day po. Open. Kung anong may dadagdag, tabi, mag-apod. Tanganing matabangan taan na publiko, tabi. Tanganing makapag dagdag pa kita ning serbisyo, tabi. Si Madam Rose, Happy New Year, Madam Rose. Happy New Year. Opo. Hello? Hello, ako na magtanong. Opo. Dahil ako natatanggal magmog. Sige, so mga kakagat si GB, parang talog sa serbisyo, gigibo. So, ipdagos, magayon na serbisyo, asin, dapat maging maugmaman ka mo sa indong ginigibo, tanganin kami man na paratao. Yan, opo. Tapos, good health tabi, masigura nung gulping trabaho, ang lawas, da ipagbabayan. At yan, tangan, hindi makusog ni Pirmia, si service sa radyo. Pag kami mandagdangog, kami magdangog. Kung da ikang pipili, balansian sa indong sa pagserbe. Wish ko lang na dakulon pa indong maging magayon na serbisyo, maging successful an sa indong programa sa Aldaw. Magpon sa sign-on, sundo sa sign-off. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Thank you so much, tabi Madam Rose. Nagrahe na dyan sa Kekoys, dyan sa Kamalig. Salamat nin marhay, tabi. Yan. Okay, so yun na po yan sa tuya man apelo ha, and sana po ining pag-iriba-iba niya to lalo pang mas magkusog in the name of public service and in the interest of the public, sa tuya ining mamantinir asin masustiniran. And ang pinaka the best po, terming dapat ang amang Diyos ang enot sa gabos. Salamat asin amang Diyos ang magbantay. Happy New Year, and it's 357 days before Christmas. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog,